Prezidente Repúblika konkorda ho polítika atu aplika pagamentu ba atendimentu trata sertidaun RDTL no billete identidade. Maibé governu presiza hadi'a mekanizmu servisu. Tuir planu husi Ministériu Justisa nian, iha tinan oin sei aplika pagamentu ba atendimentu públiku, hanesan sertidaun RDTL no billete identidade no dokumentus ofisiál sira seluk. Nune'e ligadu ho asuntu ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta konkorda ho polítika ne'e, maibé presiza hadi'a sistema atendimentu iha notariadu, atu nune'e labele difikulta sidadaun sira ne'ebé trata dokumentus. Klaru, buat ne'ebé selu normál, ita hotu selu, ne'e? Maibé atu selu hanesan favór, ne'e korrupsaun. Em que ó fó osan uitoan, ne'e, ba funsionáriu ruma ne'ebá, ne'e akontese barak loos. Ema iha ministériu lubuk ida, tanba ne'e mak tenke aselera dijitalizasaun. Responsabilidade Ministru Justisa nian, para hamoos, hadi'a funsionamentu instituisaun sira rejistu sivíl, para ke sidadaun bele asesu ba justisa, asesu ba hetan dokumentasaun, billete identidade, ka karta kondusaun, ka saida-saida, ho fasilidade, ho tempu badak. Ne'e mak ita haree kompeténsia Ministru Justisa nian, nia konsege hadi'a ka lae. Iha tinan oin governu sei implementa rejime emolumentar ba rejistu notariadu tuir dekretu-lei númeru 46/2021, loron 19 fulan Outubru. Nune'e sidadaun ne'ebé trata dokumentu ofisiál sira, hanesan sertidaun nasimentu no billete identidade sei selu dolar 5 ba instituisaun ne'ebé atribui dokumentu ofisiál sira. Adérito Ximenes, Agostinho da Costa, GMN.